teman dito modus operandi kay bagbagat BFP kano. According to Idol Joan Agustin, kadigiti kakailyan tayo dito probinsya tayo nga Ilocos Norte, amen tayo dito nga report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Joan, go na. Nagbalaag ti Provincial Headquarters City Bureau of Fire Protection iti modus dagiti scammer kalpasan ti panakabiktima ti maysa kadagiti fire station itay Calabes. Basara ti pakaammo masansan ang makaaw-awad ti opisina. Iti reklamo manipod kadagiti establishmento pagdatangan na ti makan ken mainom nga dagiti agpampamarang na BFP personnel agor order ken dakdakamaten dagiti fire station apaka i-deliveran na. Impakamo ti BFP iti panagbalin a bihilante kinasaan nagak-akseptar kadagiti order no saan nga otorisado dagiti agpakpakaammo a personnel. Inayon ti opisina ang masapol a beripikaren paylaeng dagiti panganan no lehitimo metlaeng dagiti ag order. Babayan na ti panangiyuman a mismo iti direkta kadagiti fire station when okay daw iti official identification manipod kadagiti ag order. Nagutigod pa iti papanpanang report kadagiti kaasidegan a fire station wenno kadagiti dumapay a law enforcement agency. Pangnamnama ti opisina iti kooperasyon iti suamin tapno saanen pay ang makabiktima dagiti mananggundaway iti daytoy baro a modus da. May palagip nga umabot ti 9,000 pesos iti balor tina i-deliver ang makan iti Bacara Municipal Fire Station. Idinto nga awan met ti inor order da no sa dino customer tinagbalin ang kapadasan ti pasukin Farm Municipal Fire Station iti imunon na agundaway. Ayun natin kasana dito Idol Joan and digiti reports na that text is scam or kasanot pa may anda kadigitoy. Adati agtawag Idol Bernard nga kunwari agin order kay nagpampamarang personnel iti Bureau of Fire Protection kalpasan kadeti pa nakakumpirmar ti order isumeten deti pa nang i-deliver da kadagiti fire station agtakanton digiti personnel tawon met dagiti na order yung kapilitan nga binayadan. Ana nga order makan kaday sa mamin makan deti na OD Idol Bernard. Makan apay baro pa ila detoy katamamang pa detoy nga modus operandi. Awen na biktima nga rod iti Bacara Municipal Fire Station almost 9,000 pesos deti binayadan da. Kadeti na i-deliver nga di damot nga inor order Idol Bern. Kapilitan na binayadan da tapno no hanmet nga masayang kun adangin di nga rod no masansan pa nga kasto iti maararamid at tahan lang nga Bacara ti naka-experience siya pati ti pasukin fire station Idol Bern. So halos aming fire station they can also counter it kasi handa mo nga nag-order. Sino ka nag-order ka na kami dito iko na dako when Idol Bernard. O nga binayadan damat gapo tama asyanda. Siguro dito yung asidan ken masayangan dameten when no timely nakasapulan na nga tamot dito yung makan iso ngay naladalatan Idol Bernard. When nga anat investigasyon da dapat andalag patinggat ka kaya kata dito makan saan mo't nga napanyenta sa bali nga tao no di ka di napanmot ka dakwada. So baka mo't adat ng trip nga kakadwada. Negative omet dito nag-trip Idol Bernard ng isigidya man narimaan ti investigasyon da no dagiti cellphone number ti nausar ket agpada ti fire station ti Bacara when ijay pasukin Idol Bernard when no may isang nga tao dito kunada madama pa lang ti investigasyon da. Iso pagtipan na aming nga BFP stations takastoy mo ti pa naganan aging gana nga di da nga maduktalan no siya sino daytoy baka aming nga BFP stations ket kastoy mo ti mapasamak tatan. Iso nga rod nga binalaagan dapat yung dagiti food establishments nga masapul nga makumpirmaran pa ilaeng ken cash on delivery nga min dayto Idol Bernard sumetirigat na makipaggasang-gasa dagiti business establishments ngam kastimet gayam ti modus dagiti scammers. Nakin establishmento dito apay di nga timawag iti mismo nga BFP station. Sandan nga dinakamat ngem dakkel nga restaurant Idol Bernard. Naki-coordinate natin masapol nga napaka-responsable meten. No kaspagarigan mamati dalata ka di nga call. Kaya nga sa sa ibang
Tawag ito, digiti restaurant, when digiti food shop, McDonald's, mention ko lang naganda kada Jollibee, ada ti hotline number da. Ngamin ta DJ nga hotline number, makontrol ka DJ, can masaludsod, can ma-locate no taga ano ka. Parang ganon. When can dito application, mas lehitimo pa gijayen Idol Bernard. Kasi tawagan mo mismo nga order ka. At least man lang DJ get adati mai-record no sa dino ti no anat pakabigbigam kan location mo no application ti usare. Namak pa yun ni Fire Marshal ti pangisendan da kadigitoy. Gaputa usarin da tinagan na, di nakarkaro manen. Uwan nga rod, Idol Bernard, nga ijamet bakarati nakaisendan na deti makan. Haang ka nga concentrate iti may salaing napasamak iti may duwa nga BFP stations dito. Yan to posible nga iso aminin nga BFP stations kasi di pa may anda, Idol Joanne. Uwan, posible, Idol Bernard. Kaya pambabalin pa nga mapasamak deta kada head, deta BFP. Ano kas pagarigan, ano sa sino man, PNP, local government units, sige ti head si anan, abobokal kada anamang nga opisyalis no marami da dito di kakastoy, kaya dagayang pang testingan da deta no kasanot kinalaing ag investigar ti BFP. Uwan, Idol Bernard. Oh, agin nakaadado ti problema da lang nga ro din may panggap ka digiti grass fire kada forest fire, nayon man dito nga imimbestigarin da ka digiti agundang. Agpatulog na kano di biyang ti PNP. Uwan, yung manmetkit din dito, Idol Bernard. Sa balimet experience ti Philippine National Police, panakadakamat met ti naga ni Provincial Director nga. Kita? Agdaw-dawat ti kita agas. Same. Kas nakon saan lang nga dito yung alog nga instances. Okay, bagbagak pa ilaeng kat adagayam rumrumwar nga ususarin da tinagan ti Provincial Director. Kasi mapwedeng mapasamak uri kanyata. Baka usarin da ni Idol Joanne or ni Idol Bernard. Okay, DJ ti pakakasan mamasapol nga i-verify mo no ni Bernard deta talaga nga hangka nga pulos nga talyawen no hanga nagapukan niya. Pakasta ko makasjay. Dapat natangken na tibker DJ profile. Ti may isang nga tao tapno ano na ganan maliklikan iti kakastoy nga scammers kasi nakadadot kastoy nga scam. Nga mapaspasamak iti bukod tayo lugar. Malaksay diti BFP and PNP anapay di kita duma, Idol Joanne? So far, umad pa diti dumay pa nga report ngam nakos pagarigan laeng makidamag tayo ito na ano damit takes experience siya pa dagiti mga agencies, Idol Bernard. Okay, naamak lang nga nang tagbaybayad ka ta di mo nga in-orderin kasi mo lang yan ta dati naganan dati deliveries nga titilada nga deliveries nga samangpat ken ka nga parcel. So when dapat experience siya med negiti kakailan tayo nga kakasigan. Nga samangpatan ka bato kada kote ay naapo ay gapo kada ti panagpisit yan ta Facebook. Yan. Huwag kayong mag-order sa Facebook. Yun lang yung sa akin. Kasi, oritin mo ito yung naka-experience siya. Aktikas dyan. Iti simangpet ka titila da nga badbado nga crop top. Ala ka, crop top pa. Kasi crop top nga bado. Tapos yellow, green. Madigay dyan ibat nga. Ada DJ clickbait, Idol Bernard. So, i-click mo ang DJ link. Kung naka-order kan. Sumrekmat kan. May patulog met kan niya. Tulatan na pwede di parcel. So nga dapat, nag-order kayo ta ilistayo met. Tapno amuyo ti, naganhan nyo. Dati orayin nyo kada agap-update kailang kada yung application. Masapol nga ilistam. Dati ti in-order ko. Dapat nga sumangpet dati tata. Ket na awan in-order mo nga sumangpet with the value, hamo nga alaalain at awan order mo kasta. Di ba? That's simple. Ganun lang kadali. It's a no-brainer act. Okay? Any more, Idol Joanne? DJ pa lang tiya da mag-iti Bureau of Fire Protection sa 99.5 Asun Lawag, Idol John 15 Tatang Permit. Maraming salamat ni Idol Joanne. Manipod iti Bureau of Fire Protection.